Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bana aijja ar gobla házir ói giyé, mazé onorare Gazar babote zin hóbor ókkol asé, inore beca beci cúndor gorí explain gorim. Házir óiba, onora hoi faro Gazar mazé international force ore tainat goríbolla buli sar, mane dibolla sar, mane hokkán decor, Bharot decor force Gazare solaibolla sar. Ér bútore házir óiba, Amerikar torfóttu hoidé hondilla hoilé, Gazar mazé zin force ókkol golibo de asé, ér bútore Jordanor force ó golibolla razi asé, en hoiyóre Amerikar Donald Trump or torfóttu hoil asé, hoil de asé. Kintu mane házir onora só Jordanor king or torfóttu ze badcá asé, tar torfóttu saf gorí inkar goijjé, añára bilkul Gazar mazé añára decor force ore mane no diyum. Ere Gazar solibolla buli kiyólla hoilé. Te Israel kiyólla hoilé asóle hotá, asól hotá óilde bái, ki hoi faro né? E Gazar mazé force no didde. Tará hoi fare Israele e Gazare hamla abar goribo de bái. In hoi fare né? Ebo itará torfóttu, itará hoódde Gazat manúic asé, Gazar mazé Folostini manúic asé. Tarare, tará force asé. Tarare mane tará ki goruk, cúndor gorí soluk. Añárar decor manúic zaré ze ki gorí dile mane force ókkol zaré solai dile fura duniyai hoibo de hondilla hoilé Gazare Arob dec ókkole na ki goijjé diya. Fura mane Arob dece na Gazare kobza goríbolla buli kucíc goijjé diya. Aijja Arob decor force golai di faijjé, mane cánti ói giyé Arob dec ókkol bekkúne no. Ehón gorí Arob dec ókkol loi sef felai buli Arob dece beca beci dhorar Gazar mazé force ókkol dite. Noóile onora uggúa báfo sai, Gazar mazé aijja Israelor force kobza gorí felai dile fura mane maincé hoódde Israele kobza goijjé de, Israelor force goille de, en hoitó. Toi zong ibá guñçare Arob dec ókkole solai fán óibo, Arob dec ókkolor force ókkole golot dóre, ótolla dhoraiyóre Arob dec ókkole bilkul no der. Force ókkol dibolla razi no, zilla ki hoór Jordanor torfóttu ki goijjé, bilkul reject goijjé. Te kintu Jordanor torfóttu, king or torfóttu arekkan hotá hoiyé, ibar torfóttu hoiyé de Gazar mazé international force zodi ki ódde óileyo, tainat ódde óileyo, kintu international ze force ókkol asé, inottún politic loi no kéla foribo. Politic loi mane international force ókkol itarare zin kanun dibo, in mutabek sola foribo. Masalan, tor, bout dhoilla decor force ókkol zoma goille, bout dhoilla decor bout dhoilla hotá ó ba endilla alok alok politic kélait fare, en hoiyóre yián mana goijjé ibar torfóttu. Tobe arekkan sobse dhoóñr hóbor, házir Europe Union or torfóttu hoidé, onora ziyán dekó report yián or mazé, Europe Union or torfóttu hoidé hondilla hoilé, 1967 bade zedún zaga kobza goijjé de asé Folostini manúic ókkolor, mane Folostinor zaga, inore añára dec mani no loiyum, añára inore, e zaga inore Israelor zaga mani no loiyum, inore Folostinor zaga mani loiyum. Kiyólla hoilé, onorare yar age fottibar añí hóbor mazé hoidé asé, 1967 or mazé zibá borat goijjé, onora ki detail hoó fore de, yián loi no buzíba onora. 1967 or mazé zibá borat goijjé, UN or torfóttu borat goijjé zibá, hondilla hoilé, 50% fuan eddók zaga Folostinor, gura Folostinore borat goilló diya. Buijjó né? Fuan eddók zaga, 100 or mazé fura Folostinor 100% goríyore 50% Folostini manúic ókkole tákibo. Yar baade zaiyóre 49% hone Israelor Yahudi ókkol tákibo. Israelor 49%, Folostinor 50%. Endilla ar táiye de ho percent, 1%. 1% zaga yián óilde Jerusalem, ziyán mazé Baitul Mukaddas asé. Yiánore center banaiye, mane Baitul Mukaddas hoó de yián mazé Folostiniyo ai faribo, endilla Yahudi ókkol yo ai faribo, endilla yián mazé Kiristan o ai faribo, endilla mane ze hono mane manúic yián mazé ai faribo, e 1% yián UN or. Mane Baitul Mukaddas sare elaka ziyán asé, yián óilde UN e rakí diye. UN e hoó de mane ei zaga yián mazé ze hono ki aiyóre ki gorí faribo, mane tara dórmor ham gorí faribo, engori 1% UN e rakí diye, Baitul Mukaddas area loiyóre, ar 50% Folostinore diye, 49% Israelore diye. Endilla zibá borat goijjíl de asé, 1967 or mazé, e yar baade 1967 or mazé otóba 50% Folostinor zaga hísabe UN e mani loi. Kintu ehón Folostinor átor mazé 5% zaga dó nai. Tin din óile 5% zaga dó no tákile, 50% zagattú 5% zaga zodi Folostinor manúic ókkolor átot no tákile te dhoóñr zaga kobza gorí no fare Israele. Beca beci dhoóñr zaga kobza goijjé. Te zin zaga kobza goijjé de asé ya, inore añára Israelor mani no loiyum, en hoiyóre Europe or torfóttu hoiyé, in añára ódde Folostinor zaga maniyum de, en hoiyóre Europe or torfóttu ki goijjé, Israelore hoiyé. Tobe ekkán beci sobse dhoóñr sintar hóbor, házir Gazar mazé bóle báin, endilla 70,000 lóti Folostini manúic Gazar mazé endilla biyaram mazé endilla injur endilla hostor mazé asé, zunore 70,000 Folostinor manúic ókkol inore baár decót loi zaiyóre dabai gorá foribó de, endilla hótara óiye. Kiyólla hoilé Israelor torfóttu zin dabai ókkol asé, beca beci zoruri dabai asé, zin goilto no donor zoriya Gazar manúic zin asé báin, zin injur óiye de manúic ókkol asé beca beci, itarare dabai gorí no farer, zinor zoriya daktor ókkolor torfóttu hoiyé de hondilla Al Arabiya hoiyóre uggwá news channel asé, ibare interview diyé de daktor ókkolor torfóttu, bari mikká nala foribo hoiyóre. Toi báin, arekkán sóbi onora yián sailé buzí faribá, Israelor torfóttun Israelor ziyólor mazé hondilla zulum goré de. Yían onora sóbi yían sailé buzí faribá, onora yíanore explain gorí añí. Toi báiyain, ei manúic ibáre Israel e zelottú eri diba, diba de ziyañte eri dibo. Kintu báiyain, ibár uggúa guñça video ibá torfóttu interview diyé de, eçé hoiyé de. Eçé añí interview ttu sóbi onoráre, ziyán hotára asé yían óile ibáre becá beci zulum ókkol goijjé, eçé bútore onorá sóiba dat, icára gorí dat dahá diba, dat nai báiyain. Ibár torfóttu hoódde Israel IDF or torfóttu endilla gorí zulum goijjé de, ar endilla gorí zulum goijjé de. Israel IDF or torfóttu zulum goijjé de goijjé, Israel IDF hoódde añár muk sai lati maitté hoódde, zin zin añár dat zori giyé goi, onorá sóiba dat dahá de. Ibá dat dahá de Israel IDF e añár muk sai lati mara zoriya, zihólot mazé añár dat zori giyé de, sóin gorí báiyain, video mazé dahá de, onorá yían screenshot gorí añí dahái di. Toi onorá báfo sai, Israel, ar ibá siyára gán sóo sai, hondilla ga body, hondilla fedar ói giyé goi, hondilla led ói giyé goi, hondilla zulum goré fán lage, onorá andaz gorí sóo báiyain. Kessú report or mazé báiyain lok fa giyé de, sói hóbor, kessú hóbor endilla hoó, lok faiyé de hondilla hoilé Israel or torfóttu ehón ze cítkal mousumor thaim aiyé de yíanolla buli re, ze cítor hóor ókkol asé, ín ban gorí di félaiye bóle. Ziyólor mazé Folostini manúic ókkolore honó cítor hóor ki zana no zaibo, ziyólor mazé diya no zaibo, cítor mazé raká zaibo de, en hoiyóre cítor hóor zin asé, ínore ban gorí di, endilla report ókkol lok fa zar báiyain. Toi onorá báfo, ze Israel e báiyain duniyair mundilla gorí zulum gorér, ziyólor bútore hondilla gorí zulum goríbo, en to onorá añáttu ar hoó no foribó. Onorá buzí farór. Toi báiyain, onorá aijja video bile sóbut dibo, onorá uggúa video bi soya. Video mazé dahá za de onorá só uggúa maiyafuaye nizor zamaire ekkán théng loi giyé de báiyain, e théng yían loiyóre ki loi zadde? Señsai señsai loi zadde báiyain, só théng yían loi giyé de yían ki gorí áte dóri loi zadde. Toi báiyain, endilla soler de Gazar hálot. Toi báiyain, hás gorí onorá muúntu ar uggúa endilla video bi dim, report yíanor video bi ya. Toi báiyain, hás gorí Jerusalem, West Bank or elakar mazé Israel or torfóttu endilla ekkán school ore ki gorí félaiye báiyain, endilla báñgi félar, báñgi félaiye. Ziyánor mazé báiyain báñge de thaimor mazé bútore school or fuain ókkol asé. Honna foredde gura fuain ókkol dore hañder báiyain. Endilla school or mazé, endilla ekkán school ore Israel IDF or torfóttun West Bank or mazé báiyain military só zaiyóre West Bank or mazé ki gorí félaiye, ekkán school ore báñgi félaiye báiyain. Israel endilla zulum gorédde báiyain West Bank or mazé, Gazar mazé, mane honó mikká eggúa Folostini gura baccattú loti bura foijjonto cánti fa de endilla Folostinor mazé nai báiyain. Kintu sairó dháke Arob dec ókkol sai táikke, onorá school báñge de ar gura fuain school or bútore hañder de. Onorá video ibá só, onorá bordac gorí faro na, hoi no fari, onorá só video. معاكم 3 دقايق بدون ما تستخدم قوة. Toi báiyain, hás gorí ekkán onorá kúci laibo de endilla kessú sóbi, onorá sóbi soya. Gazar fuain ókkol háli onorá fura kintu video bi dahái buli West Bank or mazé. Video bi zibá dahái onorá sai félai buli West Bank mazé school ókkol báñgi félaiye, kintu Israel mazé Gaza mazé yó hamla gorí de, endilla school ókkol bilkul dóngco gorí félaiye, kintu dóngco goillé báiyain Gazar zin gura gura fuain ókkol asé, jong bononor zoriya, lare ehón homor zoriya, Gazar ore zendilla hamla gora homonor zoriya, e bánga school inor mazé báiyain, e duror mazé fonná foribálla buli Gazar fuain ókkol giyé de endilla onorá sóbi zin dekór, endilla dahá zar báiyain. Aijja hóbor tuwate buli de lok fai, endilla Gazar fuain ókkol zun ki asé, endilla fonná forité de fuain ókkol asé school or mazé, school to Israel or torfóttu báiyain school ki gorí félaiye, dóngco gorí félaiye, dóngco mani hodin damage asé, hodin tobah gora asé. Mani damage óile endilla eddók báñgi giyé, eddók gom asé, endilla giyati ói giyé, endilla hóraf ói giyé, endilla ar kessú asé, koi meri le satta gorí félaiye ekkuare. Endilla foribálla honó gori félai nai. Kintu Gazar fuain ókkol endilla fonná foribálla buli gole din deki beci kúci laiggé báiyain, hás gorí kalam hoile. Gazar mazé hálot hondilla solo, ebar hodún hodún fuain gura million háñsa-háñsi fuain ókkol fonná fori no fare, gura 2 bosór foijjonto tarár hálot hondilla, hondilla onorá báfon. Toi báiyain, hás gorí onorá eggúa en video daháiyum, ze onorá sáf gorí buzí faribá. Hás gorí video gán Israel or torfóttu ki goijjé de, jari goijjé de video. Toi video mazé daháiye de mani Hamas e kibábe mani endilla zin Hamas asé, tarár torfóttu zin Israeli hostage ókkol asé, inore endilla tuwar de endilla video. Mani Hamas e tuwar video goijjé de hone Israeli, jari goijjé de yó hone Israeli. Toi onorá só Israel hondilla hotornak, onorá só video, onorá asé video mazé só lal gul diyóre Israel or torfóttu jari goijjé de video ibá. Ó só meçi kuré de dekkón báiyain, iín óilde Hamas or manúic. Zun meçi kurér, iín óilde Hamas or manúic. Sirif Hamas or manúic ókkol itará no. Itará ki goré de no, meçi kuré de iín óilde Israel or hostage ókkol zun mara giyé de asé, itarare tuwar de itará yó. Hamas e yó tuwar de, kiyólla Israel or gosá diya foribó de. Toi sirif Hamas e tuwar endilla no. Fúañti aró endilla NGO ókkolor ki ókkol asé, manúic ókkol asé, Hamas or fúañti miliyóre NGO ókkolor manúic ókkol zun asé, itará mili onorá só gari ókkol loi só, bekkúne mili zuliyóre zin media ókkol asé, eçé tuar dua. Kiyólla hoilé bodi, mora bodi ín ókkol hámaká gosái diya foribó Israilot. Te iben házir zin mora lac ókkol asé, ínolla bóli hálot beci betal ói zargói, tolla Hamas edde bekkún mili zuli beci zobordosti gorí tuar Gaza mazé mora lac ínoré. Onora sóbi mazé, bidiyó mazé zilla dekór, éilla beci beci dua di gorí tuar dilla lok fa zar. Kiyólla hoilé iben Israilor torfóttu mora lac ókkol ín no diyóre beci deri gorér, en hoiyóre Israilor torfóttu hoódde tolla bóli Hamas edde tuaiyóre ín dibálla bóli fúrafúri kucíc gorér. Te iben házir hálot éilla gorom ói giyé, onora ziyán letter dekór, yián óilde Israilor government letter. Israilor torfóttu officially hoódde añára Israil Hamasor torfóttu zin mora lac ókkol asé, ín dibálla deri gorédde, ínolla añára hámaká karwai goríbolla bóli añára meeting ot boiccí, en hoiyóre Israilor torfóttu officially government statement jari goijjé. Onora ziyán dekór, yián óilde officially government statement Israilor torfóttu jari goijjé de. Buijjó né bái? Ítalla añára beci Israile beci beci hótara ham goríbo fán lager Hamasor lói. Israil hotá óilde hoilla Hamase kucíc no gorér, Hamase dheilore no maner, añárar zin mora bodi ókkol asé, ín thaim ore gosái no der. En hoiyóre tarár elzam tará lagar Hamasor uore, kintu Hamase hoódde añárattu eddur bol nái de, añára tuai nerai di no fari de, tolla añára kintu fúrafúri kucíc gorí zoldi sáte zetó zoldi gorí fari etó zoldi gorí dibálla bóli fúrafúri kucíc gorí, en hoiyóre tarár torfóttu hoór. Te iben házir óite fare mora bodi ín tin nela tele ba óite fare Gazar Israilor torfóttu dofos hámla goríbar óite fare oinno honó karwai goríbar asé de. Noóile Israile mora lac 13 zon ínolla bóli endilla gorí Hamasor uore saf dedde. Noóile ekkán bahana banaibálla kucíc gorédde. Bahana hoilé Israilor torfóttu abar hámla goríbolla bóli hámaká ekkán bahana no laibo né. Sungasur hámla gorí fare né, te bahana yián Hamase mora bodi ókkol ín no der. Yíanolla bóli añára hámla goijjí de, ceasefire añára báñgi de no, Hamase báñgi de. Te bái, yián honora hoi faro, Khan Yunis zaga yián mazé Israilor torfóttu arekbar hámla goijjé. Giyé de din 24 góntar bútore direct air strike gorí hámla goijjé. Amerikar torfóttu hoiyé de hámla zibá goijjé, ibá hoóde Hamasor uore goijjé de, terrorist ókkolor uore goille faribo hoóde, public ókkolor uore no goré, en hoiyóre Amerikaye juab diyé. Te endilla óile onora uggwá báfo sai. Amerikaye de endilla hoóde public ókkolor hámla goijjé, en hoiyóre zodi nizam mari táke de óile, Hamasor uore hámla goijjé de, en hoiyóre nizam mari táke de óile, te honó mani sára hálot abar, hálot hótara ói zargói, ze honó thaimot abar hámla gorí fare. Tobe arekkán hóbor óilde Pakistan de Afganistan hálot abar hóraf ói zargói, foila endilla Qatar mazé ceasefire goijjé, kintu duní dece ceasefire no mane abar border elakar mazé firing goijjé, ek dece ar decor uore firing gorónor zoriya abar hálot hóraf ói giyé. Te endilla bar bade Istanbul, Turkir rajdhanir mazé ítara endilla ceasefire gorí félai bóli deal goríbolla bóli meeting ot boicce, kintu eçé honó ham no óiye, en hoiyóre report mutabek lok fa giyé. Te endilla Afganistan Pakistan hálot abar betal ói zaibo. Te aijja hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora video share gorí support gorí, beci comment gorí. Incállah aró kucíc goijjum, cúndor gorí banaibolla bóli.